Thobela ba geshu ke a le dumedisha go lela gausi mo le leng gona. Wa le dumedishang ke phatlhomošo le diatla. Phahlang magadi kwa ka di homolela. Hlabirwang go kota maila go fenya magana go bua madumela go ya. Ke a le tamisha ba geshu bošegong ba lekgong. Ke na le taba ye ke le swaretše go yona. Mara sa mathomo a ke leboge lena le nthekgileng ka mehla le ka matšatši le sa felego pelo. Le rekang di-data ka tšhelete ya lena, le re thekga, le re bogela, le re fa maele ka mehla. Ke rata go leboga lenanego le legolo banna la pitšeng tše kgolo ka kua radio motse le le yagang batho ka mehla le ka matšatši. Lenanego la rena le ya re berekela. Ke boe ke leboge thata batheeletši ba rena lene lerato. Ke rata go lemoša batho gore maloba re bile le molli wa rena wa ka kua senotlelo o e leng gore mme o mongwe o ile a founa a re ke nyaka go thuša molli wo wa modimo ka go mo ofara mošomo wa matsogo. So ke go bontšha gore ke kago setšhaba se a gola ebile le perekišano ge re ka bereka ka tsela ye gore bontšha gore pele re yana. Jwale magagešo ke re ke le feng taba ya bošego ba lekgong. Ke bone gore go na le badudi ba bantši ba ballang gagolo kudu ba ba tšwellang ka kua thoko ya Mokopane makopantšha batho. Ke lemogile gore dinaga tša ka thoko ela di ne go sokola kudu mabapi le tabeng ya gore fihlelela. Ka Laboraro ka 9 ya bošego ba ka kua Mokopane radio station, community radio station, ba lekile go kopantšha le rena ba re biditše re na le interview ka kua. Jwale ke lemogile gore nka se ye gore ya interview fela kua Mokopane makopantšha batho gomme ditšhaba tša kua di sokola, dinaga tša kua di swere balwetši ka gae. Ke bolela so ba gešo re bitša naga ye ya mo Mzombane re re ge e le gore ka gae le ne le bothata lene balwetši ba go fapana, balwetši ba e leng gore ba dutše ba le palela. Ke tlo dia so, ke tlo bulela nnete ke nyaka balwetši ba babedi fela, balwetši ba babedi ba e leng gore le ba nyakela thušo goba meloko ye mebedi ye e leng gore e na le mathata a mantši ga go kwano ka gae. Le sahletše ke dithokolosi maswiswi, le sahletše ke mahu ka gae, a go lento e lokang, le lekile go ya maema ga le kry-e thušo. Ke tlo offera di-family tše pedi go kopana le bona and then ke tle ke ba thuše ke sa ba lefiše selo e le tabeng ya go thuša ka ge le nna jwale ka ngaka ya setšo ke swanetše go thuša setšhaba sa gabo rena. Ke tlo ba thuša so, re tlo re le kua radiong ke tlo ba bitša go swana le ka mokgwa re thuša go batho ba setšhaba sa gabo rena ge re le ka kua radiong ya gabo rena ya motse. Ke nyaka kudu youth ye e leng gore e ya sokola, bana ba bannyane ba e leng gore ba gahlana le mathata kudu ka kua Mokopane. Motswadi wa tseba gore le ngwana o a sokola. Ke nyaka go bolela le baswa ba gabo rena, lene bana ba bajwa, ke nyaka go thuša baswa ba gabo rena ba fole. A re gopoleng gore mo ga Moremi nna ke ngaka ya setšo, ke na le mokgekolo wa gešo o bereka ka sekereke, ke na le mokgekolo wa gešo o bereka ka tša sekgowa, ke na le ntate Malefo ke moruti, ke na le mogalabe ka mo gae o bereka ka go tšea batho ba ba robetšeng, o bereka ka gore a bereka ka sedimo sa gale. Ke sane le abuti ka mo gae o e lego gore kudu o bereka ka batho ba e leng gore ba tshwenya ke difola le kwa methata ya mapanta. Re thušana jwalo ka mehla le ka matšatši le dikgaetšedi di gona ba ba berekang ka kereke mmogo le mmamogolo a rena gona wa thušana le bona ka kereke. So ke lemogile gore re ka se dule ka mo gae ka moka nne o e le gona and then setšhaba se sokola. So ke ria kgoeletšo ba gešo, kgoeletšo ka mahwelereng Masodi, Mmapela, Mamatlakala, Segagapeng, Steyloop, Lesodi, Gapila, Nkgori, Dikgokgopeng. Ke a le bitša ba gešo, botša meloko ya gabo lena ba lelokologang, lena ba lelokologang le ya tseba gore re bereka jwang ka mehla le ka matšatši. Re ya le bitša le atla ra kwa taba ya lena, and then ge le ne mathata ka gae
lena le tlileng radiong thušo ya lena ga e lefelwe re a le thuša mahala lena ba le tlileng radiong re a le thuša mahala ge e le gore bothata bo ka gae ke tlo le berekela motse wa gabo lena ge e le gore ka gae lene bothata ba motho e leng gore go a baiwa maybe monaganong ke ne le bašomi ba ke šomago le bona bao e lego gore ba šoma ka batho ba monagano le gopoleng gore mathata ka mokana ga ona pele re tšea molwetši re mofa o mongwe wa bathuši ba ka ke ba gona le nna go thuša go netefatša gore batho ba ka nnete ba kry-a thušo ke bitša dinaga tše ke lebeletše gore ba le mathata o motswadi ga o boledišane le ngwana o motswadi o tswile ka gae o motswadi bana ba gago ba go nyaka bana ba palela ko go gahlana le wena ke nyaka batho ba go swana le bao le ya loišana family ka mokana ga lena ke nyaka batho ba go swana bao le latofatšana ka gore mang o bolaile mang o dirileng ke nyaka batho ba go swana le bao o ngwana ka mo gae o goga boima o phela boima o phediša ke batswadi ke nyaka batho ba go swana le wena le dutse ka mogae ka mokana ga lena ga le bereke le no dula go ne nto e lokang a go ne tšwelopele a go ne selo ge le swara tšhelete ya tsamaya le šetse le sega ke batho ba mo motseng ke nyaka batho ba go swana le bao ke nyaka batho ba e leng gore ka kua nageng ya gabo rena ya Jakala Square SK ba sokola ba sokola kudu ke masogana ba bereka ka thata ka kua Jakala Square ba bereka ka thata ge ba swara tšhelete fela sa bona ke go nwa bjala ke go nwa lethabo la mmotlana a go ne nto ba e šupang e botse ya go bontšha gore go a berekega ke a le nyaka ke nyaka go le thuša bagešo ka kua gala kwena le lena re a le hloka e tlabe le tle le kry-eng thušo re nyaka go bona le thušegile ka kua Windhoek re a le hloka dipereng re a le hloka marulaneng re a le hloka Leiden re a le hloka re nyaka go bona le loka ka Bakenberg le lena le a nyakega nna ke tlo tšea 2 ya batho ba e leng gore le a sokola for interview re ne le yona ka laboraro ka mola Mokopane community radio station re nyaka go bona re gahlana le rena re lefa thušo a ke tlo tla Mokopane ke tlela interview fela ke tla Mokopane ke tlela go thuša lena ka ge le kwa radio ya gabo lena e le Mokopane community radio station so ke santse ke tle le go thuša community ya gabo lena ke re ge ke sepela kua ke bontšhe gore le nna go ne le se sengwe se ke se dirileng mo community kudu mabapi ditabeng ya go thuša setšhaba sa Mokopane ka kua Polokwane Matlala Thaba ka Thefu ga Molepo le ya nyakega bošiga balemi ba e lego gore ba tlo tsena ba mathomo ke bona ke tlileng go ba thuša gomme ke tlile go kgopela gore ba e lego gore ba tseba gore ba dula kgauswi le mola Mokopane ba kopantšha batho ba theeletše radio ka laboraro ka 9 ya bošego tlabe ke le ka kua ka gare ga di-interview tše re tlabeng re ne le tšona re le gare re thuša le ba bangwe ba leloko ba kgone go tsena ba fe bana ba gabo bona maele mara ke lena mathata ka moo le a tseba mathata a mantši kudu ka moo ke bolela so bana ba meberekong bana ba palela ko go ya gae ge ba ile gae ga ba robala ke bolela so batho le a nyala ge lefetša le a hlala ke bolela so o kitima ka gare ga dikhotho o tsebe gore o tsene jwang ke bolela so o rakile bana le mosadi ka mokana a o tsebe gore why o ba rakile ke nyaka batho ba go swana le lena le tle le kgone go kry-a thušo a ke nyake gore le dule mo le nyaka modimo o le monyakang ke yena a re romileng ditšhabeng a re monna tsoga o sepele o seke wa bereka mo nageng ya geno fela sepela le dinaga o sepele o thuša batho ke tsona dinaga tše re di nyakang mo bosepharane re nyaka go bona re le thuša gore le tle le kgone go kry-a thušo a re nyake go tla kua le tle le kry-a le diphihlile le re le tšhaba batho o a hlaka a o sware tšhelete a o bereke o phela ka go lla mesamelo ga go šetse itseba meyogo wa gago ke ya ka mehlale ka matšatši o nagana go tepolaya a o le solution re ya go bitša e tla re go thuše o tlogele go lla o dutše moo go ka se go thuše ka selo e tla o kry-e thušo bagešo ke tlo bitša dinomoro tše ye ya mathomo ke ya the right reverend Malefo o e lego gore gantši o bereka ka balli ba rena radio
ya ga bore na ithusha kudu ka mehlale ka matšatši ke rata go lemoša baswa gore baswa theetšang radio ene ka go engwe kgolo kudu ka radio le tlo ya kgole ka bophelo balatedi ba ka ba bantatelang ka mehlale ka matšatši batswadi ba lena ba bangwe ke batho ba bagolo a ba kgone go tsena mo mafaratlhatlheng ke bolela ka mo dikgokaganyong tša leago ka mo Facebook tšea molaetša o leofe batswadi o ne le mme kua gae goga maoto o ne le mme le tate ba fapana mme šetšane ka moragage tate šetšane ka moragage ka lapeng la geno go šetše go le pitšana tše pedi o tlile le mosadi ya gago wa o tsebe gore o je le papa goba o je le mama ke nyaka batho ba go swana le bao batho ba gahlane ba ratana ba re bontšha gore monna le mosadi ba ga ntlo e tee gwa tswa kamora e tee ka gare ga ntlo yeo e lego ya mma le papa a re bušetšeng batswadi ba rena ka kamoreng ka mokgwa e leng gore re ba kry-ile ba le ka gona gopola gore ge o le moswa mmago goba papago ga a lekega ke wena o santšeng o mo thuše mahlako a matala a ithega ka maswa bana gore ge papago a wela ke mathata wena kole ka ngwana ka gae mo thuše ge mmago a wela ke mathata wena kole ka ngwana ka gae o seke wa mongalela thuša mmago dilo di loke di sepele gabotse ba galwane le a tseba gore makhi ya gago wa hlaka o dutse ya nnoši ke motho mogolo bana ka moka ba mokatogile thuša mmagelwane wa lena ka gore re tle re gahlane le yena re bone gore re ka le thuša jwang transport is for free consultation is for free treatment is for free re go thuša ka ntongwe lengwe ye wena o e hlokang re kgona go go tšea re go admite o dule le rena mo re lekole bolwetši ba gago ka mahlakori ka mokana ga ona ka go fapana ntheeletše ka sekgowa ka sekereke ka sengaka ga o hloka moruti malefo o gona go balola bibele o tla bonyakang engwe ye o e hlokang thušo e gona ka malapeng la ga moremi ke benyaka go bona batho ba thušega a ke nyake go dula mo ke sa dire selo mo setulong gomme le dutše ga e lelela le re lena a le ne tšhelete gore o e kry-e tloša thokolosi e leng mo go wena le suswi le leng mo go wena phoofolo e go etileng ka pele go thibelang go kry-a tšhelete gore o kgone go phela ntle le tšhelete o tlo phela boima gobane batho ba tseba gabotse gore ge ba ka go tswalela yona o phela ka go bolela ka pele magagešo ke leka go le lemoša go le bontšha gore setšhaba sa gešo ke a le rata ke le rata kudu ene a ke nyake le wela ke mathata the right reverend malefo re ya mo kry-a mo nomorong ya 072 133 6761 or o ka letšetša mmamremi mo go 071 398 1508 071 398 1508 dinomoro tše ke lefang tšona tše pedi tše ke nyaka balli ba ballang ba ile go gore re ya go ba thuša ka Laboraro ka kua Mokopane community radio station magagešo a ke le lemošeng taba ye nngweše ke ne nnete gore lena le lego mo Facebook le tseba mošomo wa rena gore re šoma jwang le kgona le go bona di-testimonial tša rena gore di bereka jwang lemošang ditšhaba tša gabo lena ba ba jwang wa tseba ke rapela modimo wa bopileng lefase le legodimo botate mogolo wa rena a ba nyakela metse rena mangaka modimo a re nošeletša mehlare ya seome modimo a re ya polana gore ge mehlare e oma modimo a tšhele metsi gore re kgone go nwa dihlare re fole ke mo rapela gore ka lebaka la ge ke le moaforika borwa ene re batametše tabeng ya go vouta mokgatlo o yang go tšea goba o ya go wina go ya go tla go re buša kore ke rapela gore ba bone masokodi a e lego gore a wela bana ba gaborena kore ke duma gore o ka re mokgatlo o ka bereka ka thata go swana le ga duale ka mokgwa e lego gore ba šoma ka thata ka mokana ga bona gore ba kgone go voutela
magagesho setšhaba se ya sokola ka mokopane ke etla ke kgopela batho ba gantši be re le lenanegong re gahlana le mathata a e lego gore a feleletša a involva di-psychology di-attorney re kgopela thušo ya lena theeletšang radio magagesho re berekeng re yageng setšhaba sa gabo rena le tlo bona ge re ka aga setšhaba sa gabo rena setšhaba sa gabo rena se tlo agega se tlo ba gabotse la boraro ka 9 tomorrow le a tseba ke pitšentše kgolo tša go apea ke banna re tla be re tsene le gona bosasa re bereka ka go ekgafa re se ne taba le boroko re lebeletše fela gore bao ba leng ka gae ba stressang di-family ba sa tsebeng gore ba ka thušega jwang ba wele diatleng tše e lego gore ke tša thušo ke tseba gabotse gore bontši ba lena ga le dumeleng akeng ge o te tseba o tsena kereke o ne mathata ka gae tla re go thuše o re go thušega go fetša o boele kerekeng ye o e ratang go ya ngakeng a se go kgeloga tumelong ye o le go mo go yona go ya ngakeng ke go ya go alafiwa mo go ba bang o fetša ge o le motho wa tumelo o boele tumelong ye o leng mo go yona nna moro ka metsi a pula hlabirwang kokota maila go fenya magana go bua madumela go ya ba gašo ke tšwa kua ga molepo wa mmatshwanatlo tša tomula mogaba jaja kgabane batho ba bo mothene se tšhutša magala se tšea kgang lepela kua gae ke setlogolo ka kua eganka dimeng batho ba ba tswang soko dibeng sa merithe mebedi sehlwamalogo thabašhedile tše pedi tša go ratana tša go tseba go etelana ka merithi sepitsi le sepitsana ke ya go laela ka go rialo ke a šutha go go fa nako gore o boledišane le ba gae le founeleng difounu tše le kgomo gobane go sasa ge go esa re tla be re le gare re lebeletše taba tša ka kua pitšeng tše kgolo tša go apea ke banna mošaa